Tukum kan tlangtar kha zei si kha? Hika lei aa palh thawng ka theih. Tukum kan tlangtar kha zei si kha? Chunglei nun i thlennak ti si. Nan ka rak luh ka in aa thlengmi ka kawl cuahmah i ka hmuhmi tam ngai nan hmu cio maw? Aa thlengmi ka hmuh timi. Keimah zong mithman aa benh lomi hna mithman ka rak i benh cu te. I kan chim bang kan pang kan thil hna tlawmpal te a vun i mer, kan thil thuam hna kan vun i thleng hna, kan lungthin hna kan vun i thleng hna. A phunphun thlennak tampi he kan ra i atukum 2024 a donghnak zarh tiang aa thleng lengmangmi chungin Bawipa nih a kan hruai i nihin ni caan tiang Bawipa nih a kan phanhter caah Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. I tukum a donghnak a si tik i phungchim an Bawipa nih a ka zaangfah i upa pawl hmanh kan thiah tikah khan ah siapa a si kho lai lo. Senior pastor hna nih silole hi assistant pastor hna nih a donghnak bik cu tui taktak in vun chim u sih vun chim u law a ṭha tuk ko lai nain a ka ti. A kum khat chung kan rak chimmi vialte kha nang nih conclusion na tuah lai kum voi ca i na kan luhpi a ṭhat lo bak ahcun nang ma dantat na si lai a ka ti chinchap i tu hi ka tha vun ther ngai tu zarh cu ka mitku zong tho lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih kan umpi timi te khan si lai i kan fale Laiholh a thei lomi caah khan tiah ka hin Mirang ca in slide tlawmte ka rak tuah i mah te khan kan fale pawl kha follow ka tuah hram u timi te kha a hmasa bik ah zaangfah ka nawl hna. Kan pastor nih special thlacam ah thla a kan campiak cang. Keimah ka nunnak ah siseh, ngaitu nunnak ah siseh, Thiang Thlarau nih rian a ṭuan cuahmah ti kha ka zumhmi a si. Bawipa dawtnak chungah kan um cuahmah timi te kha philh loin Bawipa mi ah ngaih ding in kaan sawm hna. I kum donghnak a si i zarh donghnak a si bantukin kum January thla na 13 ni ah khan ka note ka ṭialmi te um i cucu te ka vun zoh ṭhan i zei dah si ti cun JP nu hi thla a kan campiaktu senior pastor nupi si bantukin mi nih kan hmuh hna hlah hmanh selaw nu bik dirhmun ah ka dir lai ti lungput he a um zungzalmi si ti te khi ka nun nih a teh ngai. Cu ahcun an inn te ah kan au i bia kan i ruah hna. Siapa nun, sia ceupi pa in keimah in amah ceupi nu tein cu i an chimmi cu siapa nu nih a chimmi cu zeidah si ti cun ka palh sual ahcun ka ngaithiam te si lo keimah no ka ṭial ning te si lai i hnulei kan philh lo ahcun hmailei kalnak kan donh bak ti kha si nih kha cucu phungchim zong ah a chim ka theih i mah January thla maw February thla hrawng ah maw phungchim kha vun ngai ṭhan hmanh u law hmailei thil kan kalnak hnga ding caah hin fakpin kan kal hna ding caah Paul nih a chimmi hnulei thil philh in hmailei kawltung lei i banh tu kha tunai kan chonghlang zong ah khan kan rak rel. A dongh tiang khikkhek in ka tli cang a ti tu Paul nih a chimmi te khan hmailei ah hin tli ko u sih ti si. Cu i kan senior pastor kan pa ceupi pa nih chimmi cu Bawipa he kan kal ṭi lo ahcun cucu zeitin dah si khawh lai ti kha si ve. Cu i kei nih ka vun chapmi ka lungchung te ka vun chapmi cu cucu thil cu nihin in kan thawk lo ah zeitin dah si khawh lai ti kha vun si ve. I cu te cu ka nunnak ah vun um ṭhan. Nihin ni caan ah hin Bawipa rak um hlah selaw 2024 hi kan rak kal kho hnga maw? Bawipa rak um hlah selaw hi hmailei thil chiahpiakmi hi kan phan kho hnga maw? Cucucu nifatin kan nunnak ah hin Bawipa he kalṭi hlah u silaw nihin ni kan tonmi hi zeidah zei kan tong kho hnga maw? Hi thluachuah vialte, hi hmuhtonmi vialte, hi a sunglawimi thil vialte kan ton kho hnga maw timi te kha ka biahmaiṭhi ah khan Bawipa nih a kan dawtnak te kha vun rel ṭhan ka duh i kan tlangtar ka vun zoh bantukin tu cu Khrihfa silo Christmas spirit te kha te. Christmas a thawt hnam te kha a dih rih lo caah khan Christmas thawngpang te vun ngai pah rih ko si law Jesuh a ratnak Jesuh vawlei i a rat cu timi te khi ka sentence a dih lo. Topics kha kanmah tein kan i tar cio lai. Jesuh vawlei ah a rat cu timi kha kum khat chung na nunnak kha vun rel law mah ruang bak ah hin si. Mah rian ṭha ka hmuh bak ruangah hin si. Mah teinak ka hmuh bak ruangah si. Mah tukforhnak ka tei khawh bak ruangah si ti khan nangmah tein vun i peh law zeitluk a sau sentence khi dah zeitluk a sau tiang khi dah na va ṭial khawh hnga i cu na ṭial cangmi cu nihin ni ah a dih rih lo hmailei tiang ah aa peh rih laimi a si i cucu sorry zeidek ka hmeh ka thei lo cucu Bawipa nih a kan kalpinak tiang ah khan kan kal kho lai cu lio cu lei ah cun kan peh thluahmah rih lai hi topic hi nihin ni ah a dihmi si lo kan nun chung vialte Jesuh a rat hnawhchan hi zei si ti ruah bu tein kan kal lai cu i kan kalmi ah cun kan tlangtar te kha thil hau si Jesuh a rat hnawhchan cu ka chunglei nun thlen ding na chunglei nun thlen ding a si cu kan chunglei nun hi ni ni caan ah ka nunnak hi aa thleng hrimhrim ni thar a chuah bantukin ruahnak thar ka nei lungput thar ka nei cucu ka neihmi cu kan pastor pa nih kum khat chung kan chimmi cu Bawipa duh ning in kan thlen maw thlennak hi phun hnih dakaw um chiatnak lei ah i thlen zong um i ṭhatnak lei ah i thlen zong um timi kha kum khat chung kan chim ko rua tiah ka ruah keimah nih cun maw kan senior pastor nih phung chim ti paoh ah kha si i cu chunglei ah cun nihin ni ah kaa thleng cangmi nun hi zei lei ah dah si timi te kha zei tiang dah si cang timi te kha kan ruat ṭi hna lai. Cucaah nihin ni ah cu thil vialte i a ṭhat Bawipa duh ning in kan kal khawh nakhnga ding caah nihin ni ah hin thazaang i lak u sih timi te kha ka vun duhmi a si. Cucaah cun thawngṭha lei ah vun rel thawngṭha vun rel colh ko u sih law Johan thawngṭha chung lawng te khan pathum kan rel hna lai. A pakhatnak i rel ka duhmi cu paruk 38. Zeicahtiah vancung in ka rung ṭum cu keimah duhnak tuah awk ah khan si loin a ka thlahtu duhnak tuah awkah khan a si deuh. Vancung in ka rung ṭum cu keimah duhnak tuah awkah si loin a ka thlahtu duhnak tuah awk tu ah khan a si deuh. Aa khatmi sentence in Jesuh nih a chimmi kusa ah khan keimah nih vun in chim ning law vawlei a ka chuah cu vawlei i Bawipa nih a ka thlah cu vawlei i hrin ka si cu vawlei i a nungmi ka si cu keimah duhnak tuah awkah si loin Bawipa duhnak tuah awkah khan a si deuh timi kha Jesuh ca lawng a si lo hawidawt keimah ca zongah a si i nangmah ca zongah a si ve. Cucaah cun nihin ni caan ah Bawipa nih vawlei i a kan nun hnawhchan hi keimah ka duhnak tlin awkah a si tiah kan ruah i kanmah khuaruah ning kanmah tuah ning vialte in kan tuak a si ahcun Bawipa duh ning chunglei nun thlennak cu kan phan kho lai lo ti cu a fiangmi a si. Cucaah Jesuh Khrih nih vawlei ah a rat tikah hin zeicaah dah vawlei ah ka rat timi hi fiang tein aa hngal. Cucu kan theih khawhmi si. Cu chungah cun vawlei i a rat i Bawipa fialmi rian hi ka ṭuan cang lai ti ti lungfimnak a vun neih cangka tein a ṭuan maw ti ahcun kum 18 ka si in atu ahcun kum 18 sin high school kan dih kan fale zong nih high school an dih hlan in kum 16 an si in rian ṭuan tete ni thok pah cang hi mu rian kan ṭuan rian kan ṭuan college kan dih in master kan dih hi vialte kan study mi hi zei ruang a si rian ṭha hmuhnak ding caah a si cucu rian ṭha hmuhnak ding caah a simi vialte cu Bawipa timhpiakmi ah khan a si maw timi te kha kan ruah ngai hau. Nihin ni ah US kan phanh hi Bawipa timhpiakmi caah a si i hringtu nu ka si hi Bawipa timhpiakmi caah a si i hringtu pa ka si hi Bawipa timhpiakmi caah a si i BABC member ka si hi Bawipa nih a ka timhpiakmi caah ka si i hi Chicago area zong i ka nun hi Bawipa timhpiakmi caah a si timi khi vun hmu kho dih ding khi Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Mah caah cun nihin ni caan ah Jesuh Khrih hi ka i a chimmi te ka duh tukmi cu a ka thlahtu a duhnak tuah awk. A ka thlahtu nih khan a ka ngaih tinak a si. A ka thlahtu nih khan a ka ngaih, a ka thlahtu nawl loin zeihmanh ka tuah kho lo a timi kha si. Nihin ni caan ah keimah le keimah kaa ngaih sual a si ahcun ṭih a nung tuk cang. Mah le mah keimah nawl timi, hika i keimah right timi, keimah nawl ka ti cang a si ahcun ka nunnak cu Bawipa a ralchanhmi nun ka si cang. Zei ruangah Jesuh nih zeitik hmanh ah keimah nawl ti bal lo. Ka theihmi zong hi ka pa nawl in si i, ka tuahmi zong hi ka pa nawl in si i, ka chimmi zong hi ka pa nawl si i, ka nun hnawhchan zong hi ka pa nawl a si a ti zungzal hi. Cucaah Jesuh Khrih vawlei ah a rat cu kan i zohchun dingah kan hmuh bal lomi Pathian a duhnak, kan theih khawh lomi Pathian duhnak a sinak kan hngalh khawh nakhnga ding caah Jesuh cu vawlei ah a rat a si. Cucaah Pathian nih an ka theih khawh ti lo ti i kum vawlei hramthawk in a rak i timh ciami phuan rih lomi aa thupmi thil cu nihin ni ah nangmah le keimah caah phuan cu kan si cang i cu phuannak hnga ding caah cu minung nih theih khawh nakhnga ding caah minung tling te bakin Jesuh Khrih cu kan caah a ra i a pa duhmi Bawipa nih a kan timhpiakmi a kan ser hnawhchan vialte cu hmuhsak dingah cawnpiak dingah cu i Bawipa lei i kal ṭhan dingah khan nihin ni caan ah Jesuh Khrih a rat hnawhchan cu a si. Christmas lai zarh ah Jesuh Khrih a rat hnawhchan cu timi kha i misual khamh awkah, misual kawl awkah, misual he nun hrawm dong ah umṭi awkah timi kha fiang tein kan theih cang. Cucun Christmas ni timi fiang tein Christmas ni ah kan theih cang. Cucaah cun nihin ni caan ah kan nu zarh zong ah zei ka ti lai kan Facebook kha ka vun ngai manh lo na tein ka nau le nih an ka chimmi cu saya pawl nih a chimmi cu kan uktu hi Jesuh a si taktak maw ti kha a si timi kha an kan share ṭhan. I kan a kan hruaitu uk dingah a rami pa nih hin a zei ka zawn te ah khin uk an duh ti cu a hmasa bik ah kan lungthin ah a kan uk lo a si ahcun kan nunzia ah a kan uk kho ti lo kan thluak ah hmunhma a nei kho ti lo caah kan lungthin te kha Bawipa i ukter ding ti kha kan hnu zarhzarh pini ah thawngṭha kan theihmi si ti ka zumh. Cucaah cun nihin ni caan ah cu i Bawipa rat hnawhchan cu Jesuh Khrih nih fiang tein a theih i cu vialte cu a tuah dih. Nihin ni caan ah Bawipa nih a kan halmi cu kan ser hnawhchan te hin nun na duh maw? Kan ser hnawhchan te hin tah na nung maw? Kan ser hnawhchan te hin nunnak kan pekmi chungah hin na nung rih lai maw? Nun dingah biakhiahnak na nei maw timi hi nihin ni caan ah Bawipa nih hi kan sentence kan tlangtar peh dingah a kan halmi a si. Mah caah cun nihin ni caan ah a ka ngeitu hi Bawipa a si caah a ka ngeitu nawl tein nung ko ning. Keimah hi keimah nih kaa ngei lo, Bawipa nih a ka ngeihmi ka si timi te kha philh hna hlah u si timi kha a si. Mah caah cun nihin ni ah nan sentence ah khan a donghnak sentence ah vun fill up u ti ka duhmi cu we come to the earth for kan Bawipa nih a kan pekmi sining cio kha Bawipa a gifted cio kha minung kan i thleidan bantukin kan i lo lo dih bantukin kan i dang cio. So find out what is your gift, what is your come from the earth, why the reason, find out and try to live on that timi te kha ka fale kha encourage pek kan duh hna, sawm kan duh hna. Mah caah cun nihin ni caan ah nihin ni ah kan i dang cio lai. Jesuh Khrih nih fiang tein a kan cawnpiak. Keimah ah pumkhat nan si natein nan sining hi aa lo dih lai lo ee timi kha kan cawnpiak. Cu sining aa lo lomi cu dakaw pumkhat sinak ah tlamtlintertu cu si cu timi kha si. Nihin ni caan ah vawlei i na rat hnawhchan hi Bawipa nih aan pekmi thil pakhat um. Cucu lim dingah khan Bawipa nih a kan duhpiakmi a si timi te kha nihin ni caan ah a pakhatnak ah vun chim ka duhmi a si. A pahnihnak ah cucu kan vun chimmi cu Bawipa duhning cu a tlin khawh nakhnga ding caah Jesuh nih zeidah zei lam dah a kan hmuhsak timi te kha pahnihnak ah vun chim ka duh. Johan 4 Cun Johan 6 lei ah kan vun kal ṭhan lai. Johan 4 i atu khem ah kan fale khem ah kan cawnmi cu thlarau le biatak in Bawipa kan biak thiam nakhnga ti kha si. Cucu cu Samaria minu le Jesuh Khrih an i tonnak tikhor i an chimmi bia kha a si. I aa pehpar lo aa pehpar lomi khi a lo ngai na tein cucu Pathian Jesuh Khrih zong le amah Samaria le Judah mi i thleidannak lak i a ummi chungin zumhnak taktak kha Bawipa nih khan Jesuh Khrih nih khan mah Samaria minu kha fiang tein a chimhnak ah khan ummi a si. Cu i Samaria nu nunnak ah Jesuh Khrih nih ka rat hnawhchan hi Judah mi hna ca lawng a si lo, nanmah ca zong ah a si, vawleicung minung caah a si, vawleicung minung vialte nih hin keimah hi an ka biak dih te lai i hmunkip ka kip ah lungthin kip ah hin keimah hi ka bawi te lai timi caah khan cu hmun thengthe ah Jerusalem thengtheng ah Gerizim thengtheng ah biak biak lo caan kha a ra lio i a phan cang tiah a ti. Cu i Jesuh Khrih nih an chim dih i mah kha cu vun um ta ko selaw ka chim duhmi point si lo caah a zultu hna an nih rawl an va cawk i an rak kir i bia an i ruahmi an hmuh tikah zeihmanh an ti ve hna lo ti si i makha khan Samaria minu cu a va kal i khua chungah khan kan hngahmi Messiah cu ka hmuh cang tiah a va chimh hna lioah Jesuh le a zultu cu bia an i ruah i Jesuh nih a timi cu kei cu rawl ka ei cang i a ti. 30 le a ngan pali 34 nak ah Jesuh nih cun a thawh hna i ka rawl cu a ka thlahtu duhnak tuah le a ka fialmi rian lim hi a si a ti. Nihin ni caan ah Jesuh nih cucu ka rawl a timi cu buh a chum a chum i sa a chum a chum i a phunphun in a ṭam a ṭam i a eimi kan eimi kha rawl a ti maw a ti lo. Jesuh nih rawl an va kawl i kha rawl van ei cang ti ca ka khim cang hmuh khawh lomi rawl minung sinak nih ei lomi rawl ka rat hnawhchan ka nun hnawhchan taktak cu hi thil tuah ding hin a si caah ka nunnak cu hihi a si timi kha Jesuh nih fiang tein a hmuhmi si. Cucaah cun Jesuh nih a eimi rawl hi kan theih lo ahcun ei ding rawl hi kan thei ve lai lo timi kha ka nunnak ah vun um ngai. Jesuh nih hin zei bantuk rawl dah a ei? Zohhmanh u, a pa duhnak tuah kha ka rawl a si ti. Ka rian lim kha ka rawl a si ti. Kan nun mah caah cun Jesuh nih pei tukforhnak in lio zong ah a si kha. Ya mah changreu lawng cu nunnak cu si ṭung lo. Bawipa bia tu hi pei, Bawipa duhnak tuah tu hi pei, Bawipa a nawl ngei tu hi a nawl ngaih tu hi pei nunnak taktak cu a si cu ti khan Satan zong fiang tein a chim cu. Jesuh nih a eimi rawl kan i fian lo ahcun zei rawl dah kan ei lai ti kan i fiang lai lo i kan kawlmi hi kan i palh zungzal lai i kan eimi hi kan i palh zungzal lai i kan thi i a kalmi kan lung i a kalmi kan thluak i a kalmi hi aa palh zungzal ko lai hawi le dawtmi u le nau hna. Cucaah Jesuh nih zei bantuk dah a ei? A nunnak hnga ding caah zei bantuk dah a ei? Nunnak taktak timi cu zei dah si timi kha Jesuh nih fiang te nihin ni caan ah pakhat te khika le vun te kan nu nizan ka fale thawngṭha an ngaihnak ah siapa nun khan ka cu a fa tuk i voikhat te ka va zoh lo mung hna dah ti lo cu ka ṭhu lo ka va chuak i khi upa khan ah khan ka va ṭhu lengmang cu i an cawn cuahmah mi ka lung pakhat a rak pem mi cu zei dah si ti cu tukum cu worship kong kan chim kan ti ko na tein mah la ka bia ka vun pial ta lai saya Ce Cung nih a chimhmi hna cu zarh cacawn ni li zan ka rak i pum bak khan ka cawnpiak ding le ka topic aa thleng dih ti Kaan zoh hna i nanmah he ti ka vun i tawn ah ka topic vialte kha aa thleng dih ti. Cu i ka nunnak i ummi cu khattelei in kan vun ngeih ahcun negative zong khi va lo ngai la ti. Worship minded ngeih ding ah hin nan i timtuah rih lo, nan piangthar rih lo, hrin ṭhan nan si rih lo tiah kan fale kha ti bak ko hna. Cu tikah siapa nun te hi zong bia kan i ruah ei pa ka chim atu cu khamhnak kong sualnak kong bak cawnpiak hna worship kong hi a lut manh te hnga ma ka thei lo kan ti me cun aa kalh bak ko ka hei ti thluahmah ko kei mani ka tung tat ve ning kha mu Sinate saya ce nih zan ka vun luh bakin khan ka topic aa thleng e a ti. Mah cucu Jesuh Khrih hi hodah si timi le zeitluk in dah mi sual kan si. Cui ka chambau timi lungput lo in Pathian biak ngah lo. Mah ca cun hi lungput te hi rak ngeih ta rih ko u timi kha kan fale a chimh ta mi hna si. I ka chim duhmi cu cu i a chimmi hna cu sualnak man cu sualnak man cu zeidah si kha eni sualnak man cu what is the weight the weight of sin? The result of sin is what? Death. What kind of death? Eternal death a ti cu. Spiritual death tiah ka hei au cu kei nih cun a si lo eternal death a ti. Cu i ka lungvuk tiah vun chim i eternal timi cu zeitik caan ah khan dah aa thok timi kha ka question cu si. Zungzal timi hi khuika hmun an dah aa thok? A si te lai dingmi khi si maw? Si lo cu zungzal timi cu si ko lo maw? A rak i thok cia cang i a rak i peh cuahmah i a dih te lai lo dingmi thil khi si zungzal timi cu. Cucaah cu nih a ka fiantermi cu nihin ni i thihnak he kaa pehtlaih ri ahcun zungzal aa peh ding cu thihnak si ko cu. Nihin ni ka nunnak hi nunnak he aa pehtlaih a nun cang ahcun aa pehtlaih dingmi cu nunnak si ko cu. Mah bak kha fiang tein ka vun tuah. Cu i a vun chilh ṭhanmi cu sualnak cu na thah lo a si ahcun sualnak nih aan thah lai timi kha cu a system chungah a um ciami si ti. If you don't kill sin, the sin will kill you timi kha si. Sualnak hi kan thah lo a si ahcun kan chunglei nunnak hi Bawipa duh ning in kan thlen lo a si ahcun cu kan thlen lomi ni te cu a kan thah te ko lai. Cucaah cun zungzal timi cu a hlan ah ka lung a rak pian ning hi ka thih hnu ca khi ma ka va ruah tawn ka thei lo. Sihmanhsehlaw nizan i ka lungpianmi cu zungzal cu atu a rak i thok cang i atu zong hi ka ton cuahmah i hmailei zong hi ka ton te lai timi bak kha vuk tiah ka lung ka lung vun fiang. Cucaah nihin ni na nun ah hin naa thlek lo i fiang tein na nun na kal lo i nun thlennak le hin naa dah lo a si ahcun caan nih a kan liamtak te lai. Grace timi cu amah caan chung te a um. Nizan kha a ti ni nizan si ko lo ma motor kan rak mang kai le Abraham le a Roma kan rak mang i sia nan te na kan ra i ka vun mang i aya speed tam deuh e ka vun tlai deuh lai ka vun ti ma cu cu 55 kha ka vun lo mi su cu mu 45 ah khan khan Abraham nih ka tim cu ka nu a caan caan cun 60 ka mong ko ka fa 60 mong cu anytime pull over nin tuah khawh ka ti. 55 khi cu velngeihnak chan ah velngeihnak chung te kan um rih caah palek a ṭhami nih cun kan tlaih lo a ṭha lomi zong nih kan tlaih ṭhiamṭhiam. But zeicahdah law chungah panga tiang lawng lawn khawh si ka ti. I Gracie Bawipa nih a kan cawnpiak duhmi, Bawipa nih a kan chimh duhmi he aa tlak tein cu chungah cun Bawipa nih a kan nunter. 50 cung kan mongh bak ahcun pull over tuah khawh kan si e ti kha ka vun chim. Ka chim duhmi cu zeidah si ti cun grace timi caan hi a dih kho. A dih te lai cu kan nun chung te ca lawng hi si. Ka thih hnu in cun velngeihnak cu um ti lo ka caah. Cucaah nihin ni ah hin chunglei nun hi kum khat chung in naa thlenmi nun te khi vun i zoh law a khuazeika tiang te khi dah kan phanh cang. Ṭhatnak lam lei ma kan hoih maw? Chiatnak lam lei ma kan hoih rih maw? Timi i hngalhnak ding caah kum khat hi a caan a za cang maw? Kum dang maw na duh rih? Kum dang maw ka duh rih? Kan nunnak te hi i zoh ṭhan in hmailei ah kal ding kha nihin ni caan ah kan i za cang. Cucaah cu i kan nun cuahmah mi cu kan rawl cu a si. Nihin ni caan ah na ruah ning in Jesuh Khrih nih a eimi rawl cu a pa duhnak tuahnak kha si. Nihin ni caan ah Jesuh Khrih nih cucaah a ngan paruk chungah a chimh ṭhan ning hna cu zeidah si ti cun Moses nih an pekmi hna rawl kha vancung in a rak tla ko natein Pa sinin aan pemi hna nunnak taktak a si rih lo ee ti. Nunnak taktak rawl cu keimah hi ka si, cucaah keimah hi nunnak changreu ka si timi kha John paruk chungah fiang tein a chim. Keimah hi vancung in a rami ka si tiah a ti tikah hin Judah mi cheukhat nih an kaltak. Jesuh nih Pathian nih a thlah hnawhchan le a sining kong a vun chim tikah khin minung hna le minung hmuhnak in theih khawh a si lo caah Judah pawl nih an rak timhtuah ning in theih khawh a si lo caah a hmaan lo tiah kaltak lengmang si dawtmi u le nau hna. Jesuh nih zeidah a vun pe ti cu ka thi a ding i ka sa a ei lomi paoh cu nunnak taktak cu zeitindah an hmuh khawh lai? An hmu kho lai lo a ti. Nan hmu kho lo, nan nung kho lo a ti. Nihin ni caan ah Jesuh hi kan ei timi khi zeidah si hnga? Jesuh a thi kan ding timi khi zeidah si hnga? Cucu rawl cu nihin ni caan ah mitsur hang kan hmanmi sawsawh te khi si lo dakaw. Cu i a chunglei i a va ummi nunnak chungah khin dakaw a va si cu. Mah caah cun nihin ni caan ah kan eimi rawl hi Jesuh nih pekmi rawl na ei rih lo ka ei rih lo a si ahcun kan nung kho lai lo. Jesuh nih kei cu ka ṭhawnnak cu hand on Bible ah ka rawl cu ti loin ka nourishment maw khi ka vitamin ka hmuhnak cu ka cawlcangh khawhnak cu Bawipa duhnak ka tuahnak hin a si a ti. Cucaah cun nihin ni caan ah Judah pawl nih an thei kho lo, Pharisee pawl nih an thei kho lo, a zultu a cawnpiak lengmang mi hna nih an thei kho lo. Jesuh cu an kawl lengmang i a donghnak ah Capernaum ah an va hmuh lio caan ah hi thil hi Capernaum biakinn synagogue ah cawnpiaknak hmun ah Jesuh nih a chimhmi hna a si ti kha Bible nih record a tuah. Jesuh kha a kawl cuahmah mi minung hna kha Jesuh nih zeidah a chimh hna ti cu ka sa hi nan ei ka thi hi nan din lo ahcun nan nung lo. Zeitindah tukforhnak cu nan in khawh lai? Zeitindah dah pa cu nan hngalh khawh lai? Nan thlarau cu ṭhawnnak ngei la lo, fimnak ngei la lo, thazaang a ngei la lo. Cu nih cun Bawipa cu hngalh khawh a si lo tiah khan fiang tein a chimmi hna a si. Cucaah kan i zohchun ding cu Jesuh nih a kan chimhmi cu kei ka rawl cu hihi a si a ti i cu rawl cu kan pe tuah tiah Jesuh a kawlmi hna nih an hal tikah i lak u law ka thi hi ei tuah ka sa cu ei tuah tiah a cu pa Nazareth khua i a ṭhang a chuakmi pa Mary fapa Joseph fapa a thi le sa cu zeitindah a kan pek i zeitindah kan ei lai an ti an thei kho bak lo dawtmi u le nau hna an kirtak ko cheukhat nih cun an kirtak bak ko Jesuh an zul bak lo nihin ni caan ah cucu Jesuh thi le sa cu nihin ni ah ei ding ah a kirtakmi maw kan si lai ei duhmi maw kan si lai Cu einak timi cu nifatin Bawipa duhnak tuahnak. Nifatin Bawipa nih vawlei ah aan serhnawhchan, aan thlahtu pa nih a duh aan tuahter duhmi na tuahnak rawl, na tuahnak kha cu na rawl cu a si awk a si. Mah ca cun Jesuh nih a biapi bik thil hi nan kawl lengmangmi phaisa hi a si lo ee. Nan kawl lengmangmi rian ṭha hi a si lo ee. Kan duh tukmi Lai thil zong hi a si lo ee. Timi kha kan chimh lengmangmi si. Ka duh bikmi cu nan nun hnawhchan cu Bawipa nih aan thlah hnawhchan hna tein nun. Bawipa nih aan pek duhmi hna lungthin tein vawlei ah thluachuah i ham lengmang hi si ko ti. Atu nai praise and worship i a hla pahnihnak kan sualnak hi Jesuh nih a kan ngaihthiam le a kan thlennak le a dawtnak kong kan vun sami ah hin ka dawtmi ku le nau hna Bawipa rawl kan ei a si i Bawipa duhnak tuah naa tim ah a pakhatnak a first step ah naa theih dingmi cu zeitluk in dah mi tlamtlin lo ka si timi hi naa theih hrimhrim lai. Cu i naa theih lo ahcun Bawipa rawl na ei rih lo tinak si men lai ka palh sual ahcun ka ngaithiam u. Keimah experience a ngah cu zeitluk in dah mi chambau ka si timi hi nifatin ka ei tikah nifatin Bawipa nih a ka hmuhter a caan caan ahcun ka lung dongh awk bantuk khin a rak chuak. Ya nun hnawhchan ka neih ṭung lo. Kan hnu zarh lebang cu ka zai kha va thaw tuk i Abraham pa nih ma cucu tutan cu ma cu ta tuk cun na zai e a ka ti. Christmas vun ti a thaizing rian ka vun ṭuan i ka lung vun fim ahcun ya mah tluk ta tai khan ka zai tak e ka ti. Keimah le keimah kha ka lung vun fim. Ka zai lio ah khan cun ka lung a fim tuk la. A ka ti paoh ah khan kaa hnih hrawng leh kha i ka kaa thaw tuk. Ka vun i ruah ṭhan tikah cun ya Bawipa a ka chiahnak ah ka rak um lo kha ta. Cucu ka nun hnawhchan hi zeidah a si ne timi kha ka nun hnawhchan hi zei hin si timi kha ka van i ruah ṭhan. Sihmanhsehlaw Bawipa nih cun cucu na theih hmasa lo ahcun zeitindah na ka herh hi na theih lai timi khi si. Cucu na paw cu a ṭam hmasa lo ahcun zeitin rawl cu na ei thiam lai timi khi si. Dawtmi u le nau hna, na nunnak ah Bawipa nih rian a ṭuan a si ahcun Bawipa nih aan pekmi rawl te ei naa thawk tikah hin na pawṭam a zual lai. Cu tikah Bawipa theih duhnak nunnak kha na nei lai. Cu i ṭam a halmi hna cu an hal ning in khim tein a pe khotu cu Bawipa Jesuh Khrih lawng a si. Cucaah Jesuh nih a cawnpiakmi hna cu mana changreu cu nan rak ei a si lo maw? Natin nan thih dih ṭung a ti. An rak thih dih taktak kha. Zeiruangah mana changreu chung i ummi nawlngeihnak kha an ei chih ti lo. Egypt ram in a rak chuakmi mi vialte hna cu Kanaan ram ah an lut kho lo ti cu aho paoh nih kan theih. Zeiruangah Bawipa pekmi nawlngeihnak kha an ei lo. Joshua le Kaleb longlong kha an lut kho timi kha fiang tein kan theih. Annih nih cun Bawipa nih pekmi rawl kha ṭha tein an ei. Mana memen eimi nun, thetse ram i harnak tuar lengmang in phunzai lengmang in ummi nun kha cu Kanaan ram ah an lut kho lo. An i fiang tuk. Maka lei bak maka bak ah khan an nunnak kha aho hi dah Kanaan lut lai i aho hi dah a lut lai lo ti kha aa fiang dih cang cu. Ai ani hi cu zangfak tuk si i kum 40 pi a rak ra i zangfah ko si kan ram ah Bawipa nih a luhter bak lo. An thi dih ko a chuakmi vialte. Dawtnak Pathian hi kan fale sin zong kan chimmi cu Bawipa cu dawtnak a si, Bawipa cu a thiang, Bawipa cu a dingmi a si timi kha tunai chawhhlan zong ah kan rel. Bawipa a dinnak nih hin kan nunnak hi aa hrawm tiang kha Bawipa nih a kan bawmh, rian a ṭuan. Zeicaahdah cucu a timhmi si, a kan duhpiakmi si. Cucaah cun dakaw chunglei nun thlennak cu nihin ni caan ah BABC nih thaw taktak in ei ding ah Bawipa nih a kan timhtuah cuahmah i kum khat chungpi cu a kan dangh cu. Cucu a kan pekmi rawl cu nihin ni ah hin nang zeizah dah na ei i zeitiang khi dah na ṭhawn cang. A zeitiang dah cu rawl cu na ei cang timi kha nihin ni caan ah hin sawm kan duh ko hna. Cucaah nihin ni ah ka fale kan dihlak kan zapi tein thazaang i lak usih ti ka duhmi cu nun taksa nih a kan pekmi nunnak rawl lawnglawng hi nun rawl cu a si lo ee. Kan lungthin zong nih hin rawl a herh i kan thlarau zong nih hin rawl a herh. Cucu vialte pe khotu cu Bawipa a si. Cucaah tunai phaisa kan kawl lengmang mi hi a biapi bik lo kan timi kha Jesuh nih a kan cawnpiakmi si cu. Jesuh nih cu kaan pekmi hna rawl, pennak rawl, dinnak rawl, Bawipa duhnak tuahnak rawl hi ei ta u law a dang vialte cu Bawipa nih an timhpiak an timhtuahpiak dih ko hna. Hi ka sermi vialte hi a ngei dihtu le a zoh dihtu le a cawm dihtu cu keimah dukaw ka si. Vate zong ka rian an ṭuan lo rawl ka pek ko hna ka zohkhenh ko hna. Kannih nih kan fim tuk hoi ciammam i kanmah chung thawk in ayo ka darling nih ti lengmang cu motor ka mongh lo ahcun Abraham nu zeitim he kan bil cu kan pek khawh lai. Ka dawt te aw motor mongh hi na nunnak si lo ee Bawipa duhnak tuah hi na nunnak si ko ee ti zong ah a cucu maw a si rih lo timi kha sa peng. A cucu maw hnulei ah timi kha kanmah chung bantuk kan BABC ah hin nan tam pah ṭheo hnga ma cu chim khawh si lo. Nan um rih a si ahcun nihin ni hi caan ṭha a si hi kum a dongh cang lai hi dawtmi u le nau hna. Zei ruangah dah kan phaisa kawl hi ngol ngol a herh ahcun ngol ko u si ca. Bawipa a duhnak a si ahcun. Cu ahcun hi ni ah hla kan sa i zumhnak cu ti chambau in um lengmang bal lo ti khakha hla kha thlarau nun ah si cu thlarau mit ah si cu thlarau thluak ah si cu vawlei taksa thluak le vawlei taksa mit ah si lo vawlei hmuh ning ahcun na si a fah lai ning le na tuar lai ning he khuaruahhar si lai. I ka chim cang ma ka si te la atu Trump nih vice president aa thimmi pa kha amin ho dah si cu J JD Vance JD Vance kha a zatlan kan zoh cu atu Trump nih khan a vun tei hlan te khan mah pa hi aa thim le cang lan te khan a zatlan kan zoh i zei dah si ti cun a pi le a pu in a nu le pa in si tama bak an si. A bawa a har ning hi mah te cu a nunnak te kha what to bantuk ah a tial. A tial i mah kha video in an zeih piak ṭhan. Mah ven cu zeitin in dah atu ah hin mah bantuk sining hi a phanh khawh hnga timi khi a sining pi zoh ahcun setama vun si cio dih usilaw ma cucu kan si ve lai te a nun i cawn usilaw ngah lo cu ka lung a vun fiangmi cu ṭhatnak timi Bawipa bia ah chan thong khat tiang hi ṭhatnak nan tuahmi hi kaa cinken peng lai ti. Chiatnak nan tuahmi cu nan i ngaihchih ahcun chan li tiang ah hin ka cahter lai a ti. A pi le a pu a dangdang atu a putar a ka remma nih khan ṭha tein a zoh na te a ka remma zong cu Satan a si ve ko cu. Mah i a nu lei in maw a pa lei in maw Bawipa lungtonmi an rak um timi hi cu tantaya ngaih awk a ṭha lo. Nihin ni ah mah pa nih thluachuah a hmuh hi aa thei hnga ma amah nih cun kan thei lo natein khattelei i rak tuahmi Bawipa nawl ngeihnak te kha a ti a rak liammi te kha si cu. Mah caah cun nihin ni caan ah hin thlarau rawl na eimi le na lungthin na chunglei naa thlenmi hi zungzal ca a si. Ka dawtmi ka u le nau hna, zeitik hmanh ah na kan lungdong hlah u. Nihin ni caan ah ka ka nawl ngeihnak hi a ci a zei a theipar ka hmuh manh ṭung lo, ka ei manh ṭung lo ti kha or duh hlah. Nihin na nawl ngeihnak te hi chan thong khat tiang Bawipa nih nunter dingah a timh cu. Mah caah cun a pemhmi kan nunnak, nan nunnak ah cun nawl ngeih timi cu zeitluk in dah a sunlawi timi te khi a si. Nihin ni caan ah Jesuh Khrih ei cu zeitluk in dah a sunlawi timi kha si. Jesuh Khrih a thi din cu zeitluk in dah a sunlawi. Cucu a thi le a sa ei cu a cawnpiaknak chungah nifatin nun kha tah lengmang in Bawipa ṭhawnnak peknak in a herh ahcun ṭah in a herh ahcun zeizong vialte sungh dih in Bawipa lei kawl kha Bawipa nih a kan cawnpiakmi cu si. I kannih nih cun phung kan chim tikah hin hiti hin kan hei chim i a va dih ko. A va dih ko ka ti tikah kan nun ah cucu si timi kha hmuhsak awk kan in a tlawm ngai. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih kum thum chung rian a ṭuan tikah a cawnpiaknak kha tahchunhnak a hmannak an pawngkam i a cangmi thil a cawnpiak hna ah vancung thil zeizong vialte kha nun chung bak ah a cawnpiak hna. Cucaah nizan ah kan fale nih an cawnmi cu worship is lifestyle a si ti. Not just only in the church. Inside church lawng ah a si lo. Bawipa biak timi cu biakinn chung lawng ah hin a si lo cu. Biakinn leng ah khin dakaw Bawipa biak cu sullam nei deuh cu. Nihin ni caan ah Khrihfa ka simi hi Jesuh ei thi ei mi le ei lomi ka sinak a langhnak cu a leng tu ah khin va si deuh cu biakinn chung nakin. Mah caah cun nihin ni caan ah Jesuh Khrih thi le sa ei timi cu a cawnpiaknak ding te ah vun nun. Nihin ni caan ah mi ka ngaihthiam rih lo a si ahcun Jesuh a sa ka ei rih lo. Jesuh a thi ka ding rih lo. Nihin ni caan ah pa sinak ah ka ṭawan a ce ma ce lo, Bawipa duh ning in ka tuah ma tuah lo ti hmanh i ruah awk hngalh lo in na duh peng na tuah rih a si ahcun nu na sinak in na tuah rih si cun Jesuh thi le sa kan ei rih lo tinak kha si. Cucaah cun nihin ni caan ah Jesuh nih a kan pekmi rawl cu hi ka thi hi a si e, ka sa hi a si e timi cu a kan cawnpiaknak nifatin nun ah hi ti hin nung u timi kha si. Cucaah cu a cawnpiaknak vialte cu thawngṭha pali ah kan hmuh bantukin Paul nih khan cu thawngṭha pali i a mual langhnak vialte cu a cakuat vialte ah a vun langhter rih. Cucaah cu Baibal kan rel lo ahcun zeitin in dah Thiang Thlarau nih a kan cawnpiakmi cu kan hngalh ve khawh lai? Thawngṭha chimtu pa pakhat nih a duh tukmi cu Baibal hi nunnak thlentu a si lo ee ti ti bantuk ahcun ya cu bia cu kan ti men lai. Cu i a vun pehmi cu Thiang Thlarau lawnglawng hi nun thlentu cu a si a ti. Baibal ca cu zei ruangah na nun thlentu a si lo tiah kan ti khawh. Satan zong nih ṭha tein aa tlaih i tukforhnak caah a rianṭuannak caah a hman vemi cu Baibal ca te hi si ve ko cu. Satan zong aa tlaihmi hi Baibal si cu. Khrihfami zong kan i tlaihmi hi Baibal si cu. Cucaah Satan nih a hmanmi thul thlarau nih maw kan nunnak ah Baibal nih a hman thiang thlarau nih timi te kha biapi tukmi cu si. Cucaah cu Baibal kan relmi hi thiang thlarau ṭhawnnak in kan nunnak ah kan i lak i kan hman dih tik kan hman khawh tikah cucu Bawipa duhnak cu a tling. Rawl cu khim tein kan ei kho lai i cu kan tiksa nih a dai cia cu lai a vun ṭuan tikah ṭam halnak kha kan ngei chin lengmang lai i ei duhnak lei ah khan kan kal chin lengmang lai timi te kha ka vun chim duhmi cu a si. Ai, kan caan a liam ngai. Cucaah cawm 10 lei ah kan vun kal ṭhan lai. Cawm 10 lei ah hika te hin vun rel ko ning. Hlan chommi cu hlan chommi lawng a si ca le tuu kha a zawn a ruah lo caah a tli ko a ti. Tuukhal ṭha cu ya mi hi si lo 18 18 si 18 sorry. Ka nunnak cu aho nih an ka chuah an ka chuh a si lo e ti keimah lungtho tein ka pek i ka sianmi a si ko. Peknak nawl kha ka ngei i lak ṭhannak nawl zong kha ka ngei. Cucu ka pa nih tuah seh ti a ka duhmi cu a si tiah a ti ti. Nihin ni caan ah cucu rawl na eimi le cucu nun na cawnmi vialte cu nangmah duh thimnak ah keimah duh thimnak ah Bawipa nih luat tein caan a kan pek. Jesuh Khrih zong kha pek a si. Jesuh Khrih zong kha thih lo zong a ngah, thih zong a ngah e tiah amah kutai nih si. Ka pa nih cu nawl vialte cu a ka pek dih natein kaa thimmi cu e ka pa duhnak te tuah tu kha a si ko e ti. Hi nun hi Bawipa nih vawlei ah an pek cang caah khan tuah hrimhrim tiah ana in an ti lo. Lungtho tein nangmah duh thimnak tein na rawl cu na thim khawh. Zei rawl na ei ding kha nangmah duh thimnak tein naa thim khawh. Bawipa nih cun amah Jesuh Khrih nih cun amah a thi le sa ei dingah a kan pek i kan chunglei nun thlen i cu chunglei nun cu amah fimnak, amah ṭhawnnak, amah duhnak kal dingah khan a kan kalpi cuahmah mi cu a si. Cucaah nihin ni caan ah lungtho tein Jesuh pekmi rawl cu ei dingah kan sawm hna. Cu rawl nih a chuahpimi kan thazaang cun kum 20 le kum 5 cu kal cuahmah hna usih. PFBC Bawipa lung kan tong lai. Nihin ni caan ah ka vun ruah ngaimi cu cacawn nilin cacawn ninga ni kha ka fale sinah ka kal kho lo i rian ka ṭuan. Cu tikah ka fale vaiba zong ah ka rak ṭian caah ka fale kha ka ruk ka ṭhen ning an rak ṭhen lo tikah a cheukhat kha lungrawk ngai in an naule he khan an rak um. Mah thil hi kum khat chung maw hi ti hi a kal te ko lai timi kha keimah le keimah kaa ruat. Sihmanhsehlaw hi thil aa rem cang lomi hi kum khat chung kan ton te lai dawtmi u le nau hna. A bikin Abraham nu nan thlak hlan chung paoh cu ton ding ah i ready ko ya tiah cun ṭha tein rian ṭuan kho ti lo. Rian a ṭuan ti lo lai a rian a ṭuan ti lo ti kha kaan chimh cia na. Mah caah cun director thar zong kan thim ko ka ti lengmang mi kha si. Sihmanhsehlaw cu ah cun zeidah ka lungvun pian ṭhan cu hi thil aa rem cang lomi cungah hin ka lungput kha Bawipa nih a ka hal cang timi kha fiang tein kaa thei. Ya ka chim ning in nan tuah lo tiah ka hawile kha sik ding maw silole ngaihthiam ding maw kha ah khan ka fale thluachuah kha um ti fiang tein kaa thei. Cucaah cun dawtmi u le nau hna thil ṭhalo aa rem cang lomi kan ton tikah khin ka fale nunnak kha an tuar ngangai i ka lung cu a ṭha lo tuk ko na tein Bawipa nih zungzal hmun ding thil te a tuar i cucu keimah lungput ah a si. Ka fale nunnak caah hin thluachuah maw ka ham lai nan sual ka fale ṭhatnak caah tiin maw ka hawile kha ka mawtchiat hna hnga silole ka theihthiam hna hnga dah asilole ka fale cu ya nan nu le nan pa zong nih an chim hna lo mata nu le pa tiang ya ka ra kho le lo nu le pa kan take care piak hna hi hna hi upa an si lai te kan chim cang ko tung nu le pa mawtchiat khi maw ka rian a va si hnga Salo kha vialte kha hihi Bawipa nih a canter ko caah Bawipa na kan pekmi thluachuah tu hi kan i ham deuh ko lai tiah hmaipan tein lunglawm tein um kha Cu cu te cu Bawipa nih a thuhmi thluachuah cu si. Cu thluachuah te cu thlaici kan tuhmi te cu nihin ah a kheu rih lai lo. Nihin ah cu ka fale zong an tuar. Nu le pa zong nan tuar. Kan fale an rat duh lo tikah nu le pa lungṭhat lo in um lai. Kan fale sik in sik duhnak lungthin phunphun kan ngei la tiin cu chung i ya hihi Bawipa zeidah na kan duh piak te hal i lungdai tein ngaihthiamnak te he nun chung nunmi ah khan Bawipa duhnak te cu aa thupmi a si. Khate kha nihin ni caan ah kan lifestyle te ah Bawipa nih a kan pekmi thil pahnih te ah khan zei rawl te cu dah cuka zawn te ah cu kan ei lai timi te kha nihin ni caan ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Mah caah cun a donghnak ah Filipi chungah Paul nih fiang tein Jesuh Khrih kong a chimmi cu Jesuh Khrih cu ee ti a pa nawlngeihnak kha aa lak i cucu nawlngeihnak cu vailam cung thihnak tiang khan a ngeih i a sining vialte fahnak vialte cu Bawipa sinah khan a pek dih i misual bik dirhmun te ah khan a thi. Cu tiang cun Jesuh Khrih nih cun a pa nawl kha a ngaih. Rawl kha a ei, a thih si a si komi rawl kha a ei i a nunnak cu a taksa nunnak cu thi hmanh selaw nihin ni caan ah siangpahrang sinak ah a cantertu le nang le kei nunnak ah a kan petu a si. Nihin ni caan ah cucaah cun Bawipa nawl na ngaihnak ah hin Jesuh Khrih bantukin na thih ve tiang kha a rawl kha ei ding ah khan kan lungthin thlik ko hna u sih. Cuticun Bawipa nih kan lungthin a sersiammi ah Bawipa timhpiakmi kan phanh lai timi te kha ka chim khawh tawk van si selaw lungtho tein Bawipa ṭihzahnak te he Bawipa nawlngaih duhnak te he BFBC u le nau chungkhar dihlak Bawipa bia kan i hrawmṭimi cungah Bawipa sinah kaa lawm tuk. Nan dihlak cungah kaa lawm. Bawipa thluachuahnak kan dihlak cungah um hram ko seh.